Ma cosa è successo? Ma cosa è successo? C'è male da me Ho veste sul ponte Non se lo aspettano con due scout Ah sono un clan Un zil Ah ah Cacca Adesso gioco in macchina Vabbè Cosa gli ho fatto? Corta Oh finalmente Che cazzo Ma è... cosa questo? Un divario? Uh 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 Nooo Bello quel muro Vai per dietro Oh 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 No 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 Morto Very nice Ma che ho preso? La... la ammo box ho preso Per farlo avevo appena cambiato Bossi Ma c'è Ma c'è Ma c'è Ma l'ha item ancora lì? No l'ha preso Sono a gas station tutti Difenderemo come se non ci fossi un domani No vabbè Nool Ma sei... Ma dove? Sì è sotto No vai... vai di su Ah ok sta arrivando Ce n'è uno Ok non più Non lo dietro non lo dietro No mo Sotto Nice brava Kira Un'altra è sotto Dalle scale arriva centrale Centrale E' tornando king Madonna Questo si chiama wallhack praticamente Sono 85 io Uno sopra il porto C'è il giro? Merda Bravissimo La conca in faccia Punta punta Ne do ne do goki Buono C'è l'altra c'è l'altra No vabbè Hai fatto bene No No Ativa ativa Un'altra c'è l'altra c'è l'altra c'è l'altra c'è? Beh.. e lui è il tato Occhì.. eh... Madonna che polo Iacchi Chi è sto pazzo qua? No! Stavolta non ho attivato niente Dove è stato? Spash è lì qua mi sa Beh forse ti aiuto? Resisti? Madonna Guardate Preso Madonna questo Mi che c'è il 94 Madonna Ragazzi lo sto salendo sul tetto Ce n'è uno qui da me Sì Carpone A destra Ragazzi io sono sul tetto Bravo Bravo Ragazzi c'è un altro Guarda Tu ti riesco a seconda Va giù Deve essere un centimetro al massimo Non di più E non di meno Vabbè dai Ah va bene Approssimiamo Un metro Bene così Ma sei tu che non sai guidare Cioè la sai fare No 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 Guarda Io canta Va bene Ogni tanto Andrei Dove? Da noi Non mi spesso davanti Ma anche Qua sopra Forca Dove? Eh sopra Te tu ci di destra Te tu ci di destra Qua E sopra il ponte Sì No Non più Sotto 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 È finita Sotto di destra 65 E 85 Tutte due 85 Nice Che incriminacita Vieni qua Vieni qua Vieni qua Non mi sposti Questa macchina Non mi sposti Cazzo Guarda che roba Ehi Va stai Furious Ops Ops Sì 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 Non dà fastidio a nessuno Ah beh What? L'ho preso Così Che ho preso? Attenzione King Eh vabbè Sì Vittatissimo Vittatissimo Che culo C'ho avuto Dove è? Mi sono trovato Ah ecco Vittato Cazzo Madonna Peccato Non sapevo dove è Il russo E' tato Negro Mi ha scritto negro Che sei angel Come fa a sapere che sei negro Ma ti ha scritto proprio negro Eh magari italiano Ah me l'ha scritto anche a me Ma what? E' qua? Ma l'ha scritto anche a me Mamma mia No Non l'ho investito Che sfiga No Beh non lo prendo Volevo investito a tutti i costi Ma niente Ho messo il piume jail Adesso non morirà mai più No E' morto Ma perché non mi da Non mi da l'assist Cioè Aia A me ti paga pure Vabbè ok Aspetta aspetta A posto Visto preciso No l'hanno ripresa Aspetta C'è da gatto E' ogni tanto lo fa Ma perché tutti me Ma dov'era l'altro Io non ho visto uno Ah ti bug ancora Vabbè E' pacifico E' pacifico Viene in pace Non è pacifico Ci sta sparando No Non sta sparando No No Aspetta Prendi del tuo tempo Le manovre vanno fatte per bene No Ancora questo Io vado a piedi Mi sa che conviene E nemmeno perché c'è un altro sostegno Domani Ha fatto canesso Ce la fai? Vai L'ho fatto Mamma guarda chi viene Nel vicoletto Mamma Io scendo Ciao No non sono sceso Non l'ho preso Come non l'ho preso? No non ci credo No No Ma questo è il problema di venire con me No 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 Ma vaffanculo Era un altro Adesso ogni volta che sentiamo un altro Oh scendi Scendi No, era una battuta Ti ho aperto pure la porta No, King, granata, togiti, togiti No, King No, non l'ho vista, non si vedeva Eh, perché Ho lanciato la granata, si è andato davanti, ti è rimbalzata Ed è rimasta lì, capito? Sì, sì, però non l'ho vista per niente Eh, io ho visto tutto, è stato bello Si chiude la via Ah, sì Il cervello non conviene Porca troia, sono scesa io Scusa Ah, mi ha laggato, cazzo Io stavo guardando tutt'altra cosa Quindi Arriva da ciotto, arriva da tecnica Sì Scusa Scusa I've come to talk with you again No problem, no problem, King, problem Cos'è successo? Scusa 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 Scusa